deset. Ti. Jučer, danas, sutra. I går, i dag, i morgen. Jučer je bila subota. I går var det lørdag. Jučer sam bila u kinu. I går var jeg i biografen. Film je bio interesantan. Filmen var interessant. Danas je nedjelja. I dag er søndag. Danas ne radim. I dag arbejder vi ikke. Ostajem doma. Jeg bliver hjemme. Sutra je ponedjeljak. I morgen er det mandag. Sutra ponovno radim. I morgen skal jeg på arbejde igen. Ja radim u uredu. Jeg arbejder på kontor. Tko je to? Hvem er det? To je Peter. Det er Peter. Peter je student. Peter er studerende. Tko je to? Hvem er det? To je Marta. Det er Marta. Marta je tajnica. Marta er sekretær. Peter i Marta su prijatelji. Peter og Marta er venner. Peter je Martin prijatelj. Peter er Martas ven. Marta je Peterova prijateljica. Marta er Peters veninde.